Bon, bienveni a tou bann kamarad zournalis pou nou konferans de pres abitiel, kot mo pou abord prinsipalman lasitiasion kaotik dan CNT e konfirmasion ki finn ena inzerans politik e bann maldonn, pou mo pa dir bann magouy, bien, bien grav. Mo fer kelke komanter lor lamannman ki pe propoze a Criminal Appeal Act, rapor de lodit osi, e kelke mo lor reform elektoral e lafer Varma. Les nou koumans par CNT, kot nou finn touzour dir ki katastrof o nivo CNT, li konsekans de linzerans politik a outrans ki finn pratike depi 2005 e bann maldonn ki finn kosione par Minister Infrastriktir Piblik. Zordi mo pa pou rant dan tou bann detay, me mo pou prinsipalman akse mo intervansion lor enn rapor ki finn fer par Misie Soonaran, le General Manager, e ki non selman finn soumet a board de CNT, me finn soumet osi a Minis Anil Bachoo limem personelman. E mo, fransman, mo revolte par latitid de Anil Bachoo kan li'nn reponn dan parlman pou dir ki sa rapor la, li pa pran sa an kont li. Sipozeman, li ena enn lot rapor, li. Me si Anil Bachoo ena lot rapor, ki li depoz sa dan Lasanble oubien ki li rann li piblik. E mo espere li rann li piblik apre seki mo pou dir la zordi. E kont li, personelman. Seki mo kapav dir, sa rapor la ki'nn prepare par, redize par Misie Soonaran avek led de bann teknisien, bann inzenier, li damning kont le gouvernman e kont le minis Bachoo. Konsernan sa lasa de 100 bis, le tender ti lanse, ofe, an me 2005, sou gouvernman MSM, MMM. CNT finaliz dokiman pou tender avek Central Tender Board, lans lapel dof le 29 juin 2005. Resevwar bann lof e CTB ekrir a CNT le 31 out pou invit CNT e bann zournalis osi, silvouple, pou vinn asiste louvertir bann lof le 6 septanm. Antretan, zot kone, finn fini ena eleksion zeneral, gouvernman finn sanze. E ou kone ki arive le 6 septanm? Kan inn fini gagn tou bann lof, pa al delavan avek sa tender la. E bann kestion ki mo poz Anil Bachoo, malerezman, dan parlman, ou kone, anfin, ale fer bann komanter, ou gagn lokazion poz zis enn sel kestion. Hein? Mo nek zis dir bann kamarad zournalis ki asiste parlman regilierman, parfwa zot trouve ki manier ena goalkeeper. Hein? Ena goalkeeper pou sertin minis. Me bon, sa enn lot vole. Me nou gagn lokazion pou dir, pou poz bann kestion a minis Bachoo e ki li reponn. Mo le kone, le 6 septam 2005, mo le kone ki'nn ariv a bann lof ki ti soumet. Mo le kone sipa inn ouver, pa'nn ouver. Mo le kone kifer le minis Bachoo, kifer zot inn blok sa proses la. Pou ki rezon? E mo kapav dir, dapre lalwa, kan inn ariv a sa staz la, kot inn ariv lezour kot bizin ouver bann lof, mo le kone sou ki lalwa le minis MPI finn blok sa prosedir la. Sou ki lotorite, sou ki lalwa? Parski mo'nn check lalwa procurement, mo pa trouv minister ou minis ena lotorite pou aret sa. Deza la nou trouv magouy. Mo apel sa magouy klerman. Aster la ki pli zoli? Aret enn proses ki'nn ariv so finalite e relans lapel dof, silvouple, pou sa 100 bis la. Alor, klerman, inzerans o nivo CNT, anil enn lexersis ki'nn fini ariv so finalite san okenn rezon, e lans enn nouvo apel dof pou mem zafer. Alor la, sa kou la ki arive, le 15 desam 2005, kan zot ouver mintnan bann lof, gagn zis de soumisioner. Enn konpagni apel Associated Commercial Company Limited e enn lot Ashok Leyland Limited. Bon, mo dir, kan inn ouver, laprosedir normal, se ki evaluation of bann lof. Kan pe fer levaliasion de bann lof, silvouple, ACC, Associated Commercial Company, ou apel ACC, ekrir a CNT le 24 mars 2006 pou inform CNT de bann sanzman bien inportan lor so lof inisial. Du jamais vu sa. Hein? Ou fini soumet ou enn konpagni, ou fini soumet ou lof, kan inn ouver bann lof, kan pe analize, li le sel tender la, konpran bien, parski ti ena asa bis 80 bis e 20 bis. Savedir pou 80 la, nou pe koz zis enn sel tender. E samem gouvernman, samem minis, detanzantan nou al cheke dan Lasanble, ki li dir? Kan ena enn sel soumisioner, be parfwa bizin rezete outrightly, parski li pa korek ki ena enn sel soumisioner. Me la, dan sa ka la, enn sel. Li, aster, kan pe evalie bids, li, li ekrir CNT, silvouple. Li, li dir pena sanzman. Li pa pe dimann, mem pa dimann permision la, hein. E tou bann kourye, tou bann dokiman, li an mo posesion. Mo pa koz dan vid, mwa. Bann kamarad zournalis kone, nou ena tou la. Li, li dimann, li pe fer bann sanzman inportan par rapor a so lof inisial. E li rekomann, li bon mo donn lor ki bann size, ki bann pwin li pe dir li pou fer sanzman. ACC rekomann a se ki met aster enn retarder ki pou kout 2000 dolar par linite dan sak bis. Aster li, li vinn dir, be, odela de bann spesifikasion ki ti fer, li, li vinn dir, met retarder, sa pou kout ou 2000 dolar par inite pou sak bis. Li propoz bann sanzman lor striktir bis la mem. Anfin, mo pe redir, li pa propoz, li pe dir ki li pou sanze. Olie ki seki ti mansione dan spesifikasion, galvanized passivated steel, li, li vinn dir li pou met mild steel, ki netman, dapre bann inzenier, netman pli frazil. Li osi rekomann, aster li rekomann napa met turbo guard. Parmi tan dot, hein, mo pa pou al dan tou bann detay. Aster, olie rezet sa bann deviasion la, olie ki dir, get sa, nou fini soumet ou tender, be sa seki ou pe dir ou pou sanze la, nou pa dakor, olie rezet sa. Le 6 zilye 2006, silvouple, CNT donn letter of intent. Hein? Koumsi dire zot CNT, o nivo CNT, zot inn kontan laba. Zot donn letter of intent. E mo ena enn let kot Minister Infrastriktir Piblik, li pran not de tou sa. Lakoz sa, mo pou atann Baichoo. Mo gete, sipa li vinn reponn a sa bann zafer ki mo pe dir la. CNT, silvouple, aksepte ki pa met turbo guard. Le 3 out, donn letter of award. Aster dan letter of award, presize dan sa let la ki striktir bann bis bizin an passivated galvanized steel. Donk, CNT fer mansion dan letter of award ki bizin striktir, li bizin passivated galvanized steel. E li dir osi ki bann bis bizin ekipe avek enn, seki nou apel enn transmision otomatik de Allison T280. De transmision otomatik de Allison T280. Le 14 zilye, apre ki ACC finn aksepte letter of award e bann kondision ki ena dan sa dokiman la, finn ena bann deviasion bien, bien grav ki ACC finn mansione dan enn korespondans par rapor a lof inisial ki ti soumet. Mo dir ki sa bann deviasion la ete. Li konsern striktir metalik bis, li konsern larou, Li konsern bann lax, li konsern bar direksion, li konsern transmision otomatik. E silvouple, le rapor de Misie Soonaran dir la liste n'est pas exhaustive, hein. Alor, mwa osi mo pou aret la mem. Mo pou swiv li. Alor, olie striktir seki nou apel galvanized passivated steel, sa tou dimoun kone. Galvanized passivated steel, vedir li solid, hein. Ek bann bumpers devan e aryer, olie an aluminium, ACC propoz mild steel, savedir olie galvanized passivated steel, li propoz, li touzour propoz so mild steel, e pou bann bumpers, ki li devan, ki li aryer, ki sipoze an aluminium, li, li dir li pou fer sa an fiber reinforced plastic, silvouple. Fiber reinforced plastic, ekrir noir sur blanc, hein. Ki bann inzenier de CNT inn dir li otman inflamab. Olie enn wheelbase de 5900 milimet, bon, mo al enn tipe lantman, parski bann zafer teknik. Olie, on va dire, olie de enn wheelbase de 5900 milimet pou bann bis ki pez 16.2 tonn, li, li propoz enn wheelbase de 6200 milimet pou enn pwa de 16 tonn. Donk, 5900 milimet pou bis ki pez 16.2 tonn, li propoz enn wheelbase de 6200 milimet pou enn pwa de 16 tonn. Olie transmision otomatik Allison T280, li, li vinn dir ou transmision otomatik Allison T270R. Taler mo pou dir zot ki problem ena ek sa. Alor, olie kouma inn mete dan letter of award, Allison T280, li, li propoz Allison T270R. E pou lax aryer, olie 41/7, li, li propoz 41/6. Enn lot zafer ki pli sinp, olie, sa la mo trouv sa mari. An mem tan li komik, an mem tan li montre ou ziska ki nivo zot tonbe. Olie enn bis de 69 plas, li propoz 66 plas, li. Hein? E silvouple, le 4 zanvie 2007, CTB obzekte. Ekrir, obzekte, dir napa kapav vinn fer tender pou bis 69 plas, aster pe al donn 66 plas. Ah, misie Baichoo, MPI, tou sa pa pran tou sa la kont. Li dir kas pake, al delavan. Tou sa la napa finn pran kont, tou seki mo pe dir la, malgre le Head of Engineering Department de CNT, dan enn korespondans date le 18 out 2006, atir latansion lor tou sa bann deviasion mazer la. E ou kone ki arive? Sa Head of Engineering la, finalman, li pe vinn enn, nou kapav dir li dan enn langaz, li pe vinn enn anmerder pou bann la. Hein? Parski li, boug la, li pe fer so travay, li pe atir latansion, li pe dir get bann zafer ki pa korek. E silvouple, enn inzenier, li pa enn layman. Kan li, li fer sa, CNT gagn direktiv pou ekrir ACC pou dir ki pe pran not de bann sanzman. Ou'nn sa trouve sa? Inzenier enn konpagni pe atir latansion so konpagni ena bann major deviations. Get ki bann zafer, get ki bann problem ki ena. Konpagni la gagn instriksion pou ekrir a supplier la, pou dir li nou pe pran not, e ou kone ki pli grav ankor, zot glis enn kontra dan let la, zot dir, be al gete, enn draft agreement contract. Donn sa ACC pou li al signe. Aster la, taler la mo ti pe dir ki ena enn problem avek transmision otomatik. Olie Allison T280, ti propoz Allison T270R. Le 24 août 2006, touzour, le Head of Engineering Department inform General Manager CNT ki sa transmision otomatik T270 avek retarder la, li pou poz problem serye pou staff, pou sofer e staff teknik de CNT, parski zot bizin gagn bann training spesial pou kapav roul sa bis la. Bann training ki bizin fer dan Lenn, laba, avek lamezon mer, e pa fini, mem kan fini fer training laba, bizin vinn Moris, bizin kontigne fer enn sertenn letan de training pou kapav manipil sa kalite transmision la. An depi de tousala, CNT ekrir ACC, le mem zour, silvouple, le 24. Inzenier pe dir sa. CNT ekrir ACC le 24 pou donn so lakor lor bann deviasion ki mo finn mansione. E aster pli skandale ankor. Koumsidire, pou rekonpans sertin de zot bann travay ki zot inn fer pou ACC, ACC pey biye, fre lotel a enn delegasion pou al Mumbai. Laba, mo pa bizin dir ou ki inn al fer, hein? Zot inn al travay laba. Gran travay zot inn al fer. Ki zot inn al fer? Zot inn al donn blanket cover a tou sa bann sanzman ki finn ena la. Blanket cover. Peye par ACC, biye, eberzman, leisure ek entertainment, hein? Aster la ki arive, resevwar sa bann bis la aster, Moris, an 2007. Kone ki finn dekouver anplis, apar tou sa bann sanzman, dekouver bann defo grav dan sa bann bis la. Pa mwa ki dir sa, hein? Misie Soonaran dan so rapor mete ki finn dekouver bann defo grav. Mo pe sit exakteman bann mo. E bann sofer, kan inn koumans roul sa, inn fer reprezantasion, boukou reprezantasion inn fer opre lakorporasion. An partikilie, lor problem frin. Ki zot al dekouver ou kwa, parmi bann problem? Zot al dekouver ki bar direksion pli mins. Hein? Bar direksion dan enn bis pli mins. ki bann model presedan, seki reprezant enn danze potansiel. Al dekouver ki bann rakor kan pe roule. Fek gagne la, hein, bann bis nef fek gagne la. Sofer pe roule la. Rakor pe eklate. Problem avek transmision otomatik, mo pa bizin dir, parski pa finn ena okenn formasion. Hein? Fwit delwil dan konpreser. Problem lor frin. Izir anormal o nivo de bann kaoutshou. Kan mo pe dir tousala, mo trouv enbesil inn aret filme mwa. Pa nanye. La, ek tann sa, tann sa, get ki kalite bis nou gagne. La, kan lapli tonbe, bis koule. Kan lapli tonbe, bis koule. Hein? Pasaze ti bizin rant dan bis, amenn parapli, silvouple. Tann sa la, zot pou al de sok an sok la. Bis, kan inn examinn moter, pena mark, pena model, pena nimero, pena referans, silvouple. E ou kone ki ena dan sertin bis, zot moter, mo pe koze la, hein? Inn ekrir China. Ki, ou imazine ki masak? Aster la, sa bann bis la, CNT finn fer so bilan, inn trouve ki zot konsom 2.3 milion roupi diesel anplis par mwa, konpare a bann bis similer ki sorti, par exanp, Zapon, ki sorti ayer. Savedir, si nou fer enn kalkil la, 2.3 milion diesel anplis par mwa, lor enn an, li fer ou enn depans 27.6 milion. Lor enn an, 27.6 milion. E si mo kont li lor 5 an, li fer 140 milion. Kone konbien bis ti kapav aste la? Lor 5 an? Vwala kouma CNT pe fini. Aster, lezot zafer ki bien, bien grav osi, le fourniser, li napa kapav fourni bann pies de resanz. Hein? Ou inn trouve ou aste enn masinn, ena sertin pies de resanz napa kapav fourni par le supplier. Avek pou efe, le minis Bachoo mem inn admet dan parlman, li'nn deza reponn pou dir ena bann pies de resanz ki pa ditou apropriye ki pe servi pou sa bann bis la. Sa li'nn admet, omwin li'nn dir. Aster ena zafer grav, hein? Ena, mo pe koz par rapor sa enn bis ki'nn fer aksidan a Sorèze. CNT ekrir, dimann a supplier pou fourni ena enn sertin nonb de bann pies ki bizin an irzans. Parski ou kone, lerla kan fode dimoun inn mor. Fode dimoun inn mor. Lerla zot inn al revwar sa bann bis la. Lerla zot trouve ki ena enn kantite bann pies ki bizin. Zot ekrir, zot dimande, lakonpagni reponn, pa fouti, pa fouti supply, pa fouti. Sa osi li on record sa. Pou sa 20 bis Ashok Leyland la, li bon mo dir ki parey ankor, finn ena modifikasion lor striktir. Pou sa bann la, olie galvanized steel aluminium, inn donn bann mild black steel, fiber reinforced plastic, silvouple. Ki, kom touzour, inzenier inn dir li otman inflamab. Lakoz sa, moun tann, moun trouve konbien bis pran dife. E ena bann problem aster, mo pa le kapav rant dan tro boukou detay. Par exanp, ena bann problem lor bann hinges pou laport. Inzenier inn dir sa bann hinges la, li pa anorm. Lakoz sa, ou trouv laport tonbe. Dayer, nou trouve, laport bis pe roule isi, laport tonbe. Laport pe pouri. Hein? Radiater sofe plis ki bizin. Ena bann sirsof de bann kab elektrik. Antouka, klerman, finn fer sa bann akizision la dan enn manier skandalez, finn ena inzerans. Mwa, mo dir finn ena inzerans de lapar di minister MPI. Or lalang, e zordi, sa inn vinn enn kosmar pou la CNT, pou bann travayer e pou lepiblik an zeneral, parski ena enn kestion de sekirite pou tou dimoun. Tou dimoun, mo le dir, sofer, kontroler, pasaze, apre manm di piblik. Nou pa pe realiz enn zafer, manm di piblik, nou servi sime, nou. Me kan ena sa bann kalite korbiyar la pe roule, me li enn danze pou nou tou. E mem biro lodit, mo pa rant dan sa bann detay la, lodit inn atir latansion lor bann problem ki finn ena. Les mo sit zot enn fraz de Misie Soonaran dan so rapor ki ve tou dir. Li dir, "CNT could not have made a worse deal than it did with the acquisition of those buses." Could not have made a worse deal. Alor, zordi, minis Baichoo koupab. Zordi, kan li koupab, e kan sa gouvernman la trouve ki, sirtou le Premie Minis, li a la mersi de tou minis. Li pa kapav, Premie Minis napa kapav afford ki enn minis koule. Nou finn trouv li dan ka Bunwaree, nou kone limoralite ki mem pe soutir, pe protez bann aksion imoral, indesan kont nou bann zanfan. Dan le ka de Baichoo, parey, pou so iresponsabilite. Mintnan, ki fer? Omwin ti ena prezidan de CNT ki ti pe ena kouraz, mo bizin dir, li enn nomine travayis, li finn ena kouraz vinn dan piblik pou vinn dir bann verite. Li finn prouve, li finn montre ki manier Baichoo finn azir kont lintere piblik, kont lintere CNT. E li finn montre osi ki mem le Central Procurement Board dan tousala pa inosan. Alor ki zot fer? Sa kou la zot sanksionn li, zot revok li, zot fer li ale. Dimoun ki, kouma mo dir, dan ka Bunwaree osi parey, dimoun ki denonse, dimoun ki koz laverite, dimoun ki expoz bann verite o piblik, zot vinn akize. Zordi, Dookun, li pa enn manm di MSM, li pa enn manm di MMM, li pa enn manm de lopozision. Dayer, limem li dir, li enn Ramgoolamien pir san. Zordi, Ramgoolam, limem, li bizin bes kalson Ramgoolam. Li bizin met, les Baichoo revok Misie Ashwin Dookun. Me mwa, mo dir, apre sa rapor de Soonaran la, ki damning, Baichoo ti bizin demisione. Si ti ena inpe lamour prop. E nou dir, telman inn ena magouy. Pena zis lor sa. Lor 65 bis nou finn trouve dan Lasanble, finn ena PNQ. Nou finn trouve ki'nn arive. Ti bizin met enn komision danket lor CNT. Nou, nou dir met enn komision danket lor CMT. Pa kapav ki travayer CNT e popilasion ki viktim. Pa kapav aksepte ki 11 ar 10 dimoun inn perdi lavi dan enn aksidan kot zot responsab. E zot, olie zot asim zot responsabilite, zot pe deklar fezer, zot pe zwe avek bouse manze bann travayer. E pe met lavi dimoun kontinielman an danze. Mo dir nou pe asiz lor enn bom. Apre aksidan Sorez, nou finn trouve, mo ti anvi kone ki bann aksion, ki bann mezir korektiv ki minister MPI, ki minis Bachoo pe pran. Mo dir sa gouvernman la napa kontigne zwe avek lavi lepep. Les mo fer kelke komanter lor lamannman ki pe amene a Criminal Appeal Act. Bon, mo pa pou al dan seki pe propoze, me parski tou bann kamarad zournalis inn lir, inn trouve ki pe propoze. Seki mo trouv revoltan, se gouvernman ti pe esey amenn sa lalwa la dan enn sel zour, pas first, second, third reading e adopte lalwa. Mo trouv sa fransman inakseptab. Parski li pa enn sinp lalwa. Li enn lalwa ki pe, premierman, tous a drwa fondamantal de enn sitwayin. Nou pe koz drwa fondamantal, drwa konstitisionel de enn sitwayin, kan linn fini zize, si linn akite, la, sa lalwa la, sa lamannman la, pou ena enn lefe, pou ena enn linpak. E enn lalwa koumsa ti bizin donn lokazion pou realize Bar Council, profesionel ki exerse dan sa domenn la, Bar Council mem pa ti'nn konsilte pou konn zot lopinion lor la. Fode an katriem vites mardi, letan inn sirkil lalwa la, lerla Bar Council pe apel enn reynion de bann lezis. Me li pa posib. Apre, bann parti politik. Me bann parti politik pa bann exper dan lalwa, dan lamannman ki ena pou amene a Criminal Appeal Act. Li vre ki nou ena avoka parmi, me nou bizin etidie lalwa la, nou osi nou bizin ena konsiltasion, nou osi nou bizin ena diskision a nou nivo. Fode nou fer presion, lerla inn aksepte pou report le deba a enn semenn. Mwa, mo dir enn semenn la osi, li pa ase. Bon, selman, kanmem sa, li mie ki ti debat li mem zour. Me enn semenn la osi, li pa ase. Aster la, nou tou kone kifer sa lalwa la pe vini. Li pa enn sekre. Lakoz ka de Michaela Hart. Si pa ti ena ka Michaela Hart, pa ti pou vini zordi ek sa lalwa la. Right. Me mwa, mo dir enn zafer. Depi ka, ale, dizon, zot inn trouve ki le ka de Michaela Hart bizin donn laposibilite a se ki DPP kapav fer lapel. Right. Me depi sa ka la ziska zordi, eski sa gouvernman la, olie met saret divan bef, zot pa ti kapav pe deza vinn delavan avek bann ameliorasion lor ki manier pou fer lanket par lapolis avan tou? Eski sa gouvernman la kapav dir nou li satisfe ki manier lapolis fer lanket dan bann ka kriminel? E sirtou bann ka, kouma nou pe dir, asasina, bann ka de drog. Eski sa gouvernman la kapav dir nou ki lapolis zordi pe servi bann teknik, bann mwayin, bann prosedir siantifik ki existe? Eski gouvernman kapav dir nou sipa lanket ki pe fer zordi, eski li fer dan enn fason korek, dan enn fason kouma bizin? Oubien kan inn ariv enn krim, krim, mo le dir enn criminal offence, lapolis, premie zafer, bizin trouv enn koupab. Bizin arive trouv enn koupab. E dan boukou ka, nou avoka, nou pratike, nou kone. Dan boukou ka, nou kone ki arive osi. Nek bizin trap enn dimoun par la, pintir li, apre gagn enn admision, apre dir, "Be, ayla, trouve nou'nn resi rezoud problem." Selman kan inn al lakour, parey kouma dan leka de Hart, zot mal fer zot travay, zot al lakour, zot komet bann blunder, e kan lakour sa kou la inn trouve ki pa kapav aksepte sa bann prev la, oubien pena ase prev, fini. Zot tase. Selman ena lot kote osi, hein. Mo bizin dir, ena lot kote, le revers de la médaille osi. Kot ena dimoun, donk, ki malerezman inosan, me ki finn gagn kogne e finn vini, inn aksepte, mo mem sa. Apre, inn al kondane. Sa osi ena. E apre, mo ti a kontan atir latansion de lapopilasion lor enn zafer. Mo pa pe dir sa parski mwa, mo'nn pas ladan. Mo pe dir sa de tou tan, mo pe dir sa. Zordi zour, ou realize, zot met enn provisional charge lor ninport kisannla parmi zot la kapav met enn provisional charge. Ninport kisannla. San okenn evidence, san nanye. Pa mem bizin pran enn statement de kikenn. Met enn provisional charge. Les sa roule pandan dezane e dezane. Ou res la pandan, kouma dir, enn lake fer blan avek ou. Alor ki sa pa existe an Angleter, sa. Zisteman, dan bann zirisdiksion ki'nn montre le serye, fode lapolis, kan li'nn fer lanket, li trouve ena enn prima facie case, lerla li al loz enn lakt dakizasion. Li pa loz enn provisional charge, enn lakt dakizasion kont kikenn. Me isi, ou trouv zot inn pans lor la. Tousala, zot pa pe panse, zot pa pe reflesi, zot. Zot inn gagn Michaela Hart, beze lor zot, beze lor Navin Ramgoolam. Mo dir li, beze lor li ki fer, li kone. Sirtou Lirlann. Hein? Nou kone kouma nou limaz inn gate. Pa depi aster la, hein, pa lakoz depi Hart. Nou limaz inn gate depi bien lontan avek Lirlann. Hein? Me inn plis gate zordi. Alor nou, kanmem nou serye. Kouma enn lopozision, nou serye. Me nou pe dir, kanmem bizin ena bann safeguard. Mwa, mo dir avan tou, ti bizin ena bann safeguard. Ou realize zordi, nou pe koz tou sa gran, gran koze, nou pe koz pou amann lalwa la. Eski nou realize enn dimoun ki de sirkrwa, si li pena mwayin, li pou bizin al fer fas avek enn lekip ki pe ankete, les so kogne, apart so kogne, so bate, me li, li pena mwayin pou al fer bann kont-expertiz, li. Kan pe vini, pe met bann prev sipoze devan li, inn retenir sipa forensic officer, inn avoy pou expertiz sertenn sample, oubien ena bann expert witnesses ki vinn depoze, li pa pou kapav fer counter expertise. savedir li bizin aksepte li. Tousala ti bizin gete, tousala ti bizin enn deba. Mo pa dir ki ena enn solision la koumsa, me tousala ti bizin gete avan. Met saret kot bizin. Lerla ou vinn ek bef. Lerla ou fer bef la tir sa saret la. Me zot, enn gouvernman alanver, alor aster la, nou, nou fer bann propozision. Nou, nou dir ki bizin met enn body, Criminal Cases Review Commission, pou ki omwin sa bann ka ki kapav, ki refere a lakomision, li pa zis, mo dir, li pa zis pou analiz bann sipoze fresh and compellable evidence ki vinn divan li, me ki li osi kapav ede dan lanket, aprofondi sertenn lanket pou ki lazistis fer. Parski le bi se kwa? Le bi se ki lazistis fer e ki fode pa sirtou enn dimoun ki inosan, li, li al kondane. Me bon, mo pou koz plis ankor lor la, kan mo pou intervenir dan parlman mardi prosin, mo pa pou al pli long lor la. Les mo dir, rapor lodit. Bon, mo pa pou fer detay de rapor lodit, parski nou kone ki manier sa gouvernman la ti pran langazman, ti dir ki apre sak rapor lodit, pou veye aski pena gaspiyaz, aski pena dilapidasion bann fon, e ki sipoze ena enn komite. Le Premie Minis ti dir ena enn komite ki pe get le swivi, pe fer le swivi de tousala. Me nou trouve so komite, so swivi, tou sa bann zafer la, finalman, pa finn ena okenn lefe, parski sa bann som avek ki pe lodit inn atir latansion, ki pe perdi par gouvernman, par lepep, li inkrwayab. Hein? E, par exanp, touzour dan toutalegout, hein, sa se enn minister vreman kot larzan al dan toutalegout mem sa, hein. 2 miliar, silvouple, siplemanter. 2 miliar nou pe koze, siplemanter. Hein? Lor sekirite sosial, zot fer bann mor vinn vivan. Hein? E lor la, ena dokter al sertifie tou. Linn examine, bon, wi, sa, linn examinn kadav la. Hein? Ya ou pe gagn pansion. 61 milion pe peye. O nivo linvestisman, gouvernman inn fer bann plasman 10.6 miliar roupi, napa finn raport okenn dividann. 10.6 miliar roupi, napa raport okenn dividann. Apre, ena bann lezot zafer ankor, fish auction market inn fer, zame inn vinn an operasion. Aryeraz lor later Leta, 386 milion roupi. Depi dezane, inn donn bann dimoun, bann ti kopin travayis sa, hein, inn donn zot later, zot pa'nn devlope ditou. Parski zot pe spekile, zot pe rod vann sa bann later la. E nou kone sirtou bann later bor lamer. Bousol pou lapolis ki tom sou responsabilite Premie Minis. Premie Minis, parfwa, li, nou kone so bousol pa marse kouma bizin. Hein? Irrigation Authority pa mem kapav soumet bann kont pou 489 milion roupi. Aster, apre bann bis CNT ki'nn vinn bann korbiyar, aster lanbilans osi vinn korbiyar. 16 bann, dir ou, inn brikole pou fer zot vinn lanbilans. Mo krwar minis, kouma li apele, se minis Bandhu, li vinn mekanisien, minis brikoler. Bon, les mo terminn lor de zafer. Lafer Varma. Enn komanter. Toudenkou, aster Misie Allet inn demisione. Mo pe sey konpran so lozik, Maurice Allet. Les mo dir avan tou, hein, pou nou, kan ti met enn sarz provizwar kont Maurice Hallett, lerla mem li ti bizin demisione kom prezidan de MPA. Donk, li pa finn demisione, me ki li finn vinn dir, e ki Premie Minis finn dir sirtou. Pou mwa, seki pli inportan, seki Premie Minis finn dir, kan li reponn dan Lasanble, li dir, be, Maurice Hallett inn met enn mosion devan lakour pou rey sa provisional charge la. Be, dan kelke zour, nou pou fini ekout, pou fini gagn verdik. Right? Savedir mo pe swiv lozik Premie Minis la. Fode atann verdik lakour lor sa mosion la, lerla pou deside ki pou ariv Maurice Hallett. E, kes inn vini, inn ranvwaye, Maurice Hallett inn kontign res prezidan. Apre enn kou koumsa, li'nn desid pou demisione. Savedir, prinsip ki Premie Minis ti pe dir ki bizin ekout mosion la, me li pa ti ni. Premie Minis pe kontredir limem. Maurice Hallett, anplis, biensir, kontredir limem. Me seki grav ladan ankor, seki pou Misie Varma so statement, silvouple, pe atann tou dimoun fini donn statement, lerla li pou donn statement a kont gout. E apre, ziska ler, Deputy Prime Minister pankor interoz li. Misie Subhas Gobind, le advisor, principal or what not. Mo apel li principal or what not advisor, hein, du Premier ministre. Pankor pran statement. E mo pe dir zot, gete, pa tro etonan ki dan sa kes la, ou pou trouv Jeannot pou vinn enn akize, ta. Pa tro etonan. Mwa, mo pa etone ditou. Mo dir aster la. Parski zordi zour tou pe al koumsa zordi. Bann veritab, bann koupab, bann kriminel, zot pe tap lestoma, zot pe sirkile. Mo pe dir bann seki pros ek Parti Travayis, hein. E par kont, bann dimoun onet, bann dimoun ki al denonse, be zot, finalman, zot vinn akize. Lor reform elektoral, mo redir nou pozision. Nou pe atann Navin Ramgoolam, si li serye. Ankor enn fwa, nou redir, se pa enn white paper ki bizin, se enn draft bill ki bizin. Biensir, enn draft bill ki sirkile piblikman, kot tou dimoun ki anvi fer bann reprezantasion, ki anvi exprim zot lopinion, kapav exprime, e kot le MSM e le MMM, nou finn ena bann diskision, e nou pou vinn, nou pou pran enn stand komin. Donk, zordi, Navin Ramgoolam, nou pa kapav dir li ena kik exkiz ou whatever. Dayer, mo'nn tann li dir ki li dakor avek propozision MMM. Mo'nn tann li dir sa. Me si li dakor ek propozision MMM, li pou dakor ek propozision MMM, MSM. Savedir, o nivo de Lasanble, li pa pou gagn problem. Alor, nou atann li, nou gete si pa li serye. E, be selman mwa, mo kone ki la, li pe rod vinn ek sipa white paper. Apre white paper, kitfwa, mo pa kone, papie la pou gagn letan vinn gri osi, sa. Si zame li prezant white paper, e lerla nou pou fini ariv ver eleksion. Me mwa, mo panse nou bizin get sirtou prosin eleksion zeneral. Vwala mo bann komanter, e kom dabitid, mo pas zot laparol pou